Añára Rohingya hondilla hondilla kamiyab óiyi, alhamdulillah. So, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó báiyain, duniyar mazé añára Rohingya dóilla kamiyab duniyar mazé ar oinno koum zodi, oinno ar honó koum zodi táito né, taráttu asé, beggúnottú asé, dec no táito, añárar dóilla zobin no táito. Toi ekkán mesal hoi, maf goijjó, aib no dóijjo báiyain ókkol, iín hákiki boyan gorá foredde. Ó añárar decór mazé hodún kuñur asé de, kuñur, kuñur. Onorá eçé ze ze decór mazé asé, e decór mazé lof faiba, kuñur hodún. Ze kuñur górttu girós asé né, gór thík asé né, kuñur íba né, góror muúntu dór gorí luçí táke. Íba asé, neti feti zikká zikká háu háu, giya ukká ukká no duñre, gáu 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 goríbolla thaim no fa, gáu gáu gorí no fare. E ze kuñur górttu gór girós nái né, íinoré badamma kutta hoó de. Íin noni zikká za saiyó na. Uite eggúa diyé théi, théi, théi. Ar honikká no mare, noóile maincór górot gorí suzu buzu goríbo, noóile maincór honókkan mamela mazé suzu buzu goríbo. Íinor ham óilde sudu sudur budur gorón. Toi laitte óile gák guwón, laitte óile neeli, sañthiya neeli gák guwón. Baade honókka manúic dekíle mottor duruttu sai gák guwón. Te iín óilde kuñurer adot. Ehón añára maf goijjó, añára ehón thaim íbar torika, íbar torika giyói. Añárattú zobin nái, añára bile, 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 bile gák guwar. Beci beci Rohingya de asé, beca beci elómdar, elómdar, tura tura elóm ókkol fori fori, kiyé TikTok or mazé gák guwar, kiyé endilla social media r mazé gák guwar, kiyé leidari gorer, leidar kuala gák guwar, ar kiyé de asé, tar bout dina decót dilla, tattú, hé, tattú théngor tole zobin nái, te de asé, tar bout dina decót dilla gorí de asé, te ar zonor decór mazé asé, hé, hoto dilla gorer, isab nái, holi de asé, ilar kutkuri, onora beggún social media bazar mazé dekó ora. Te hotá de báiyain ókkol, ehón añára fool kutta kalla boni giyói. Añárattú ebbere endilla gairot ke mori giyói. Hoddé hotáganoré kissú bábi kullai no fari. Hé, hoddé óile Allah insán ókkolólla zobin laikké, insán ókkolólla gairot boni, insán ókkolólla Allah gairot diye, insán ókkolóre zobin laikké de Allah insánolla. Hotá no buzó ya? Tóile malik, zobinor malik hodin de asé sine de insáne, januar ki zobinor malik sinibo né? Januaror ham óiye de mura fera mazé hono honikka disturb tisturb no goré, hono taibelli furai giyói ítarar de. Ítarar ham óiye de endilla. Te ehón añárar de asé, añárattú de asé ehón mamela íba aiccé. Murar de asé bak ballukor dóilla, hono zobin no lar. E ziyán ze mazé gák guwá, gák guwá, bodda bodda gal mari mari añára zindigigán guzari faille mottor añárar kamiyabi. Toi hákikin mazé añára zeto musolman óiyi, te añárattú hotágan honó uggúa maincóttu masum no aiyédde, musolman hoó dibattí. Uggúa musolmanottú Allah, Allar Rosulor Kuranoré beci manon diyan, manon nan zoruri diyan. Fotómote giya bili bili de asé kuñur guzor hon guzorattú are, hé? Gák guwá gák guwá toónottú are. Allah, Allar Rosulor Kuran hádisore loiyóre, e Allah, Allar Rosulor Kuran hádis motin de asé ki goittó hoiyé de hotáganoré amol goríba, zodi ze aijja nizor zobinolla nize zodi kucíc goittám, Allah taala añáráre bout kamiyabir mazé foóñsaito. Ehón de asé kucíc goríbolla rasta nai, elai dibar mazé. Zedún giya ókkole de asé attack gorér íbat. Attack ókkole. Zedún attack ókkole de asé attack gorér. Toi íba endilla, íba endilla. Ín hákiki, hákiki de asé Rohingya koumor muúntu fottí en de asé muúntu samne samne aiyé foóñsara. Hotá no buzó? Honnúa sóiyi, honnúa no sóiyi hoddé ziníccán. Ek lombor mazé haré hal loiyóre ki gorá foribó hoddé ziníccán, añárattú ki gorón saá hoddé ziníccán, añárattú gorá foredde híbar murubbi honnúa, rasta honnúa, tim honnúa. Ei ziníccán saá budda asé, ó giyé Rohingya koum honó dud hádde no óiya. Baade yó nizor uggúa fítorot asé de fítorot íbare bodolibólla kucíc no gorér, kiyá no gorónor maáni óilde nizottú dec no lar. Te tuáñra zodi dec no lar dóile tuáñra enta aijjó de né. Foriyar decór añci añci de asé tuáñra zindigi bosór, tuáñrar fuain endilla falana gorí tuáñra zindigi bosór tai fura zindigi tai faribá enta aijjó de né, tuáñrar nosolottú nosol, hé? Nosol, tuáñr nosol furai gile tuáñr fuain nosol aibó, tuáñr fuain nosol furai gile tuáñr nati futir nosol aibó. Hé? Duniya yíanor mazé diyan ziníc óiye de hákiki báiyain ókkol, añí yar agottí hoiyí, ek lombor óiye de nizor moot, moot hoó de yíanor honó thaim ó nái, moot hoó de yíane kessú no sine, hondin óibo de yíano hoi no fare, Moot hoóde yián, tuñí aijja asó, aijja dinor mazé tuñí Allalla bóli ki goijjó? Zindigi zetodin faiyó, etodin Allalla bóli ki goijjó? Iínoré zasé zoldittú zoldi zoldi gorón, yián be soturai. Tuñí zodi moot hoóñtte no hoóñtte aiyé hoó zane, aró boóut thaim asé, hoói zodi entezar goró dóile hailla binna mori gelé kiyamotor maçor mazé ki zuab diba? Tuñí kessú ekkán zurai rakí no faró. Zendilla hár uggúa maincé honó ekkán ham goríbolla bóli agottú nal gorí raké. Toi yíaiyó mootolla agottú zodi nal gorí rakíto hoiyé, añára tuáñra mootolla ki nal gorír? Añárattú to honó rasta nái, hákiki zasé ekkán fakiza ki ham zasé ze Allah taala ziyánor zasé nizor zominoré, nizor zomin hoóde yián nizolla bóli zasé, imanoré tukra banai diyé, nizor zominolla zasé, nizor hókolla zasé, foranor dá don, lo don, kún don, mal don, doulot don, iín beggún zasé Allah taala jonnotor ekkán boro rasta banai diyé. Te añára zodi se yían loi zodi añára gorí no fari dóile oinno rasta añára buzí giyói. Yían loi zodi añára gorí no fari dóile añára kiyamotor maçot koboror mazé zaiyóre ki zuab dim bazi ókkol? Etolla hoóidde, moot yían tuáñttú zetukkún niyác asé, etukkún tuñí toiyari uánolla goró. Ziyán loi tuáñttú duniyattú zonor baade tuáñlla bóli óre faida óibo. Toi aij foijjonto tuáñra duniyat uwáttu age goijjó, duniyat uwáttu hoçé, foriyar háñcot. Duniyai lon no for. Duniyai lon no for, foriyar háñc baade mootor thíkana, mootolla bóli zate kessú zuhar goríbolla yíano tuáñra no digor. E hoddóre, añárar dóilla bekuf, añárar dóilla zasé be akkol, dhema kola duniyar mazé aró asé né. Social midiyar mazé nanan kisimor torika Rohingya koumor dóilla, macállah, zasé ehón Rohingya koumor fuaindor dóilla ehón supar duniyar mazé honó koum nái. Endilla tore, alhamdulillah. Mogor hákiki ziyán asé, yíanor mazé Rohingyar dóilla bekar duniyar mazé ar honó koum nái, zendilla niki añí kuñuror mesal di. Buijjó niya? Etolla hoi, acá bazi ókkol, dui lombor mazé ere nizor zomin hoóde yián, nizor thíkana hoóde yián bicí aiyé diri. Thíkanar dóilla duniyar mazé zinda zetodin táiba, etodin nizor thíkanar dóilla aiyé diri kessú nái. Te ze niki nizor thíkanalla no báfiba, ze niki nizor thíkanalla báfedde ítarare bol no diba. Hé, añí te báfi no farir, bol óile diya foribó to. Eén no deki añí ui fathi, e fathi buli hoi de asé, hákiki uaredde eri de folon. Zibá añárattú zibá fathi, ze zobin lager, ze zobin añárar thíkana, ze zobin, zobin inor mazé théng diyóre, zibáye añárálla gorér íba hoi de añárar fathi. Ziín duniyar baáre baáre táki zate fathi kolar in fathi honodin ói no fare, híin óilde bazar. Híin óilde Naingain Dagga International Rohingyar bazar. Hotá no buzó? Rohingyar hákiki bazar óilde Rohingyar decót. Hotá buijjó né bái, enekkol? Te tolla biyadi buli maf goijjó, nizor ze akkol demak mazé ziyán aiyé yían kissú kissú hotá gairot lagiyóre hoi diba. Te ere hono kissú hazor hotá no óibo ni? E lagedde bái ende fúniba, no lagedde bái ende no fúniba. Zodi kissú 10cán mazé zodi ekkán hotá zodi lagedde óile ar báiyore fúniballa mouka gorí diba, duri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.